Dios es el dulce río en el campo florido, donde es hasta la muerte solo un impío presagio. Se siente un hombre bueno y de todos hermanos, con el dueño inocente de sencillos proyectos. Decía Luis Valle Goicochea, poeta que transcurrió su infancia aquí en La Soledad, pueblito del Departamento de la Libertad, donde nació en 1911. Vallecito, como le decían sus amigos, vistió por 2 años la sotana de postulante en Trujillo. Profundas contradicciones personales le llevaron a dejar el sacerdocio y buscar el sentido de su vida en la literatura. Llegó el poeta a Lima, donde participa en las tertulias literarias de El Círculo del Duende, que reúne junto a José María Eguirre otros escritores y poetas. En 1943 se convierte, como él decía, en un tembloroso habitante del mundo franciscano. Residió algunos años en el convento de la Recoleta en el Cusco. Rezagos de dipsomanía lo obligaron a abandonar definitivamente el claustro y lo recluyen de tanto en tanto en el hospital. En busca del mal voy a sabiendas, para saciar mi sed con el veneno. Y eso es lo que me pides, amor, tirano bueno. Acabado más lecho, que se sonía ya en rastros de la casa.
visita de don Jesús Ampuero. Antes que su dueño ya quiso irse para siempre en las aguas tormentosas del Puy. Y aquel don Trinidad de la Barbaza también quiso morirse cuando ya estaba lejos. Me entristece mientras voy por la callecita recordando cierta antigua parota en mi mujer. Don León y su familia, nuestros buenos amigos, se alejaron. La tristeza camina por las calles del pueblo. Está a la puerta de la casa de don Benjamín el Zapatero. Cuando la luz del sol al mediodía llega a alumbrar y parece detenerse, al sordo golpear de su martillo que no acaba. Y es las banderas mudas en la fuente y el sueño en las campanas y en los párpados. Nunca olvidaré tu cara triste todo el tiempo, niño muerto del pueblo, compañero. Nunca te olvidaré. ¿Cómo no recordar ahora en que la pena sienta su reino y canta sus canciones? Calle, malherido, agónico, acaso atropellado por un vehículo irresponsable. En 1974, el Instituto Nacional de Cultura publica oficialmente la obra completa de Luis Valle Goicoechea, todo lo cual lo incorpora a un sitial definitivo y consagrado en la poesía peruana. Del silencioso misterio de la muerte emerge más aún su voz, que es una voz auténtica, honda y pura en la poesía del Perú.